Красноармейски районӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе пӗр тӑван Патраковсен ячӗллӗ волейбол турнирӗ иртрӗ. Тупӑшура республикӑри вунӑ команда кӗрешрӗ. Ӑмӑрту ҫинчен пирӗн сюжетра. Еншик Чуллӑсем спортпа туслӑ. 12 ҫул каялла кунта пӗртӑван Патраковсем волейбол турнирӗ пуҫарса янӑ. Халӗ ку ӑмӑртусене республикипех пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та волейбол вӑййисем ку тӑрӑхра уяв пекех иртеҫҫӗ. Хальхинче те спортсменсене хавхалантарма ватти-вӗтти таранах пухӑнчӗ. Вӑйӑсем ир пуҫласа каҫченех пычӗҫ. Чи вӑйлисене вунӑ ушкӑнран суйлама тиврӗ. Хӗрарӑмсен виҫӗ команда, апла пулин те вӗсем хушшинчи тупӑшусем хӗрӳ иртрӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Надежда йышӑнчӗ, кӗмӗл медаль ункӑ хӗрӗсен. Пӗрремӗш вырӑна вара Трак шкулӗнче вӗренекенсем тухрӗҫ. Ман шутпа, пире паян ҫӗнтерме пулӑшрӗ пирӗн тренер тата вӑл пире тӗрӗс техникӑсене ӑнлантарать, яланах пирӗнпе вылять. Арҫынсен командисем икӗ ушкӑна пайланса вылярӗҫ. Хӗрӳ кӗрешӳре виҫҫӗмӗш вырӑна Пикшик команди ҫӗнсе илчӗ. Итмар ушкӑн иккӗмӗш пулчӗ, Факел ушкӑн спортсменӗсене ҫӗнтерекен пулмарӗ. Ҫак соревнование ирттерни пуриншӗн те питӗ усӑллӑ. Спортпа туслӑ пулни сывлӑха ҫирӗплетет. Ҫамрӑксене ҫак спорта явӑҫтарас тесе эпир ятарлӑ кубок выляттаратпӑр. Вӑл Ҫамрӑксен кубокӗ ятлӑ пирӗн. Волейбола выляса ҫӗнтернӗ ушкӑнсене куҫса ҫӳрекен кубоксемпе дипломсем тата медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Егор Алексеев, Александр Яковлев.